Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicíbbar, 25 tarík Epril 2024. Aijjar hóboror surhí. Rohingyar freedom fighter ARSA r mukabela Bormar zalem Britishor. Mog bagi dháyor gulir hámla, Rohingyar mout. Amnesty International perecani, Bormar fura duniyar zulumor ocánti. Amerikanar hókumotor insaniyot hókkor dháir perecani, Bormar Rohingya, China Uyghur genocide. Thailandor hókumotor toiyari ASEAN decóre Bormar mamela hól goríbar aros. British NATOr modot Ukrainor lorair saman. Amerika, China, Vietnamor toiyari Bormar mamela hól goríbar kucíc. Myanmar Arkan Stateor bútottún Rohingya torfóttun zulumoré bordac gorí nofarí nizor right edde nizor azadire faibolla bóli self defense gorí aiyé dé Rohingyar freedom fighter ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army, Aliyakinor dháir torfóttun héndilla Butidong edde, Mongdo edde, héndilla aró Arkanor bútore becá-becí cóor ókkolor modé Mog hátiyar dóijjire dháir loi lorai óiye dé híbar modé Rohingyar freedom fighter lorair modé zita tákileyó héndilla Mog community ókkole becá-becí Rohingyar freedom fighter edde Rohingya koumor uore genocide edde luksan goríbolla becá-becí kucíc gorí aiyé dé yíanor modé Rohingyar freedom fighteror torfóttun dec bidecót asé dé Rohingya beggín miliyóna dua goríbolla dé, insaniyotor modot foóñsaibálla dé koum beggíne duar torfóttun sáñt diyóna freedom fighter edde Arkanor bútore zulum hádde héndilla Rohingyar uore modot goríbolla aros goijjé dé híyanor fúañtiyóna muúmikká Arkanor bútore asé dé Rohingyar uore Mog community dé héndilla British dháir ókkole becá-becí zulum gorí genocide gorí Arkanottú fúraibolla kucíc gorédde yíanor modé duniyar hañsé sual goríbolla dé duniyar hañsé buzáibolla aros goijjé. Yían óiye dé Myanmar report. Myanmar Arkan State Butidong cóoror modé héndilla military hamot golaiyé dé Rohingya sair zonoré Mog hátiyar dóijjire dháiye beinna 8 bazer thaimor modé saá duanot nasta gorédde hálotor modé hókumotor uniform dress findíyana guli mari sair zon Rohingyare cóhid gorí félaiyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ar ziín Rohingya cóhid goijjé ítara óiye dé Butidong cóoror Aliyongor Allicóngottú ekzon, Lataruattú duizon, Miyongnattú ekzon, héndilla aró fañs zonor uore foijjonto Rohingya gáli óiye dé híyanor fúañtiyóna héndilla military council edde Mog hátiyar dóijjire dháiye Rohingya ókkolore bola zuri dóriyóna hátiyar dóraibálla dé héndilla Rohingya ókkolore din bodin zulum ókkol gorí aiyé dé híyanor fúañtiyóna héndilla Rohingyar hálot Arkan Stateor bútore becá-becí din bodin hóraf ói aiyé dé hálot loiyóna Mongdo cóoror Mangla hoóde zaga híyanot fañs zon Rohingyare kún gorí mari félaiyé dé mabolar modé Mog hátiyar dóijjire dháiye inkar goríleyó duniyair torfóttun Mog hátiyar dóijjire dháiyor zulumor uore sif dibálla bóli héndilla Butidong cóoror MP U Chwe Mong sáfor torfóttuno hoiyé dé híyanor fúañtiyóna Mog hátiyar dóijjire dháiyor zulum edde Bormar military chief Min Aung Hlaingor zulum loiyóna kofi gorí ek kuçuilla goríyóna Rohingyar uore Mog hátiyar dóijjire dháiye zulum ókkol Arkan Stateor bútore becá-becí gorédde héndilla fúañtiyóna Butidong cóoror elakar bútottún becá-becí Rohingyar maiyafuain edde héndilla Rohingya manúic hót foijjonto dóri loi giyé dé hálot loiyóna héndilla 50 zonor uore foijjonto Rohingya ókkolore kún gorí mari félaiyé dé asé bóliyó hoiyé. Yían óiye dé Butidong report. Amnesty International dháiyor hotá hoiyá zimmadar Mrs Callamardor torfóttun héndilla Bormá lóti cúru gorí fura duniyar bútore kessú dec ókkolor bútore héndilla insaniyotor hélafor bara zulum edde héndilla decóitta maincór azadi ókkol hári loi féledde hálot loiyóna becá-becí lorair zoriya zulum ókkol ói aiyé dé dec ínor nam dóijje dé éçe bútore Myanmar, Sudan, Ethiopia, Gaza, héndilla Ukraine ó asé dé híyanor fúañtina China, Amerika de Russia torfóttun mamela iínoré saái tákileyó becá-becí decór bútore zulúm ókkol óiya edde iínor uore international dhair torfóttun saf dibálla de mamela iínoré rukí zaibálla de decóittar uore zulúm ókkol óiya edde híinoré bon gorína decóitta maincé saádde héndilla azadi dibálla bóli Amnesty International dhair torfóttun aros goijjé. Yián óiye dé Amnesty report. Amerikanor hókumotor president Joe Bidenor hókumote de foreign minister Antony Blinken de Amerikanor human right dhair torfóttun 2023 modde héndilla Arakan state or bútore Borma agagura genocide de héndilla China modde yó Rohingyar uore ethnic cleansing genocide or alamot torika loiyóna abbaró zulúm gorí aiyé dé héndilla hálot rot faiyé bóli yó Amerikanor hókumotor human right insaniyotor hókor dhair torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtiyóna. Ehónor thaimor modde héndilla 2017 modde yó Bormar hókumotor genocide Bangladecor modde 10 lakor uore foijjonto sáhara loiyé dé hálot loiyóna héndilla China modde yó Yoga musolmanoré 10 lakor uore foijjonto bon gorí rakí zulúm gorí aiyé dé híyanor fúañtiyóna. Ehónor thaimor modde yó Arakanor bútore soledde zulúmor uore Amerikanor hókumotor insaniyotor hókor dhair torfóttun perecani zahár goijjé dé híyanor fúañtiyóna. Arakanor bútore de China modde soledde genocide de koumfuradi karwai yiánoré rukí zaibálla bóli insaniyotor hókor dhair torfóttun Amerikanor hókumotor hañsé dorhás goijjé. Yián óiye dé US report. ASEAN decór sodar Laor hókumotor torfóttun Bormar bútore soledde mamelaré muúmikká cántir torof hól gorí zaibálla bóli Thailandor Prime Minister Srettha hókumotor torfóttun ASEAN decóre aros goijjé dé híyanor fúañtiyóna. Héndilla ASEANor decór mamelaré hól gorí zaibálla bóli Thailandor Prime Minister Srettha de Deputy Prime Minister Phumtham de héndilla Thailandor hókumotor ministry hotá hoiyá zimmadar Balankura torfóttu yó mamelaré hól goríbolla de héndilla Bormar jet plane ókkol Thailandor arear bútore góilto nodibálla de héndilla hátiyar dóijjore dhaiyé dé military council loiyóna milaiyóna muúmikká Bormar mamelaré cántir torof hól goríyóna zaibálla bóli Thailandor hókumotor torfóttun kucíc gorí zaibou dé híyanor fúañtiyóna. ASEAN decór torfóttu yó diyan dibálla bóli Thailandor hókumotor torfóttun Bormar decóittar fúañtiyóna insaniyotor modot de abas tulí zaibou bóli yó hoiyé. Yián óiye dé Thailand report. Russiar President Putinor torfóttun Ukrainor uore loráir torika loi hámla ókkol gorí aiyé dé híin loi mukabela gorí faribálla bóli Ukrainor President Zelenskyr hókumotoré British Prime Minister Russiar torfóttun US dollar 600 millionor uore foijjonto muúmikká loráir samanor uore modot gorí zaibou bóli hoi. NATO Secretary General Mister Jens de héndilla Polandor Prime Minister loiyó razi robot óiye dé híyanor fúañtiyóna. Muúmikká Ukrainoré Poland de NATO decór torfóttun loráir modde ziti fare dé héndilla torika loiyóna modot ókkol gorí zaibálla kucícot tákileyó muúmikká Russiar President Putinor torfóttun fugor saide dece diyé dé hátiyaror factory ókkolore Ukrainor modde asé dé híinoré Russiar torfóttun muúmikká hámla goríyóna luksán gorí félaibou bóli yó Russiar hókumotor military chifor torfóttun aziya elan goijjé. Héndilla fugor saide hátiyar dedde dec híinor uore yó action loibou bóli yó domki diyé. Yián óiye dé Ukraine Russia report. ASEAN decór bútore soledde Bormar perecanir mamelaré muúmikká hól gorí zaibálla bóli Amerikanor hókumotor Foreign Minister Antony Blinken China modde sófor goijjé dé ibát China'r President Jinpingor hókumot loiyóna mili Bormar mamelaré hól gorí zadde óile muúmikká China yó modot gorédde óile muúmikká cántir torof boni aibóu dé héndilla borosa dehá zar bóli yó Amerikanor hókumotor Foreign Ministeror torfóttun torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti ana Vietnamor hókumotor Prime Minister Pham Minh Chingor torfóttu yó Bormar mabelaré hól goríbolla de ASEAN decór torfóttun fañssán corotor uore Bormar mabelaré hól gorí zaibolla hoiyé dé yíanor uore Vietnamor torfóttu yó mani loiyé dé híyanor fúañti ana ASEAN, China, American de Vietnam de héndilla aró atarafot decé Bormar mabelaré diyan diyana zadde óile hom thaimor bútore soledde lorairé hól gorína Bormar decóittaye saádde héndilla cánti de insaniyotor modot faibo de héndilla rasta dahá zar buli yó Americanor Foreign Minister torfóttun hoiyé. Yían óiye dé ASEAN report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.